Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Atleta. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ita ta awanen daydi tatangyo, maymayat sa no agsublitayo kadagiti addim idiay naggapuak idiay Luzon. Imbag idiay, ta adu ti sigud nga am-ammok ken mabalinko a pakitangdanan. Asideg kadi iti ili ti lugaryo idiay, Nanang? Asidegkami iti siudad. Addakami iti sakaanan ti bantay. Mabalinmo a pagnaen no sumalogka. Ania kadi ti pagbiagan dagiti tattao idiay, Nanang? Panagmula iti nagduduma a prutas ken dadduma pay. Adda kadi mabalintayo a mulaan idiay? Awan, ngem adda kano pay diay nalawa a prutasan a kukua ti maysa a pamilia. Mangtangdanda kadagiti agtrabaho. Kaano tay a mapan, Nanang? Ay, ituloyko met la kadi ti agadal no adda maurnongko? Wen a, ag-enroll-ka idiay. Basta maanusam ti kanayon a sumalog iti bantay a mapan iti pagadalan. Adda manen babayadanmi idiay pagadalan, Nanang. Ay, unayen. Kanayon la ket nga adda bayadanyon. Kaano laeng idi adda binayadam? Idi napan a lawas daydiay. Apay, agsusueldoak aya a linawas? Awan ti kuartak. Sapaekto la ti mangiremedio ngaruden. Rumbeng laeng. Awan la ket adda babayadan. Apay, bangkoak aya? Sabali met ngamin di binayadak idi, Nanang. Uray sabali, isu met la a babayadan dayta. Ay, makapasuron dagita a babayadan. Talaga kasta, Nanang. Awan ti libre ita. Saan a bale, siak latta ti mangipamuspusan. Alla, aldawen, maladawkan. Apay a nakaawitka pay laeng iti rineppet a kayo? Ipanko idiay balay da Nana Salud. Pagsungrudda kano. Mano ngay met ti pananggatangna iti maysa a reppet? Dua met a reppet dayta awitmo. Umanayen a pagbayadko iti babayadan idiay eskuelaan. Isu a nasapaka a napan dita bantay a nagkayo? Wen. Ala, umunakan ta amangan no maladawka. Urayenka koma, tapno adda kaduak a magmagna. Umunakan, ta tarimnek pay ti tsinelasko a napugsat. Mangkitaak pay iti barop. O sige, umunaak ngaruden. Darasem a, tapno saanka a maladaw. Insagana amin ti katulong ti kasapulam a mapan idiay pagadalan. Adda ay-ayamko iti chess ita. Makisalipak. Makisalipka iti chess? Ania nga oras ta umayka buyaen? Alas 10, Mami. Bakantek daydiay nga oras. Mangalakayonto iti pang-snack ken danumko. Areglado, iho. Masiguradok a sika manen ti mangabak iti dayta a chess. Awan makaatiw kaniak no maipapan iti chess, Mami. Wen, iho. Agbalinkanto a nalatak iti chess. Isu ngarud a nangbayadak iti mangisuro kenka manipud ubingka. Isu a siak ti innala ti pagadalan a makisalip. Makadanonakto iti Olympics ken SEA Games. Dayta ti padpadaanak a mapasamak, iho. Nalatakkanto. Kanayon a kakaasika a mangirimremedio iti pagbayadmo. No diak aramiden daytoy, ad-adda nga awan nasayaat a masakbayak. Awan met maalak ken ni Nanang, ta saan kano a binulan nga agsusueldo. Naglaingka met nga agtaray ken aglangoy. Apay no inka ag-apply ken ni Coach Cross, ta agatletaka laengen? Awan gastosak nga agtraining. No makita ni Coach ti potensialmo, amangan no tulongannaka pay. Nagrigat met ti agbalin nga athlete. Wen a, no awan ti nalatak a kaduam. Ngem ni Coach, nakadanon kanon iti Olympics dagiti players na. Ammok dayta. Ngem awan met ngarud aramatek. Basta agpatulongka ken ni Coach. No makitana ti kabaelam, ammok nga iramannaka kadagiti agtraining. Nangab-abakka met a kunam iti marathon. Saan kadi? Inaramatko met laeng a pinag-enroll. O, Apay a nalidayka dita suli? No saanka a makabayad idiay pagadalanyo, agsardengka laengen tapno awan ti pagparparikutam. Sayang a, no isardengko ti agadal. Ngem awan met laeng ti usarem. O di agsardengkan, ituloymonto no addanton urnongmo. Kasano ngata nga agpayso aya, Nanang? Adu met ti ammok dita a nagsardeng. Nagurnongda, ket intuloyda ti panagadalda. Addan sa puntoyo a, Nanang. Talaga nga adda. Parparigatem la ta bagim. Kasano, nakapuy met ti utekmo? Unay metten dayta, Nanang. Agparparikut ngarud dataon, kasta pay la ti ibagayo. Sika ngamin ti agar-aramid iti bukodmo a parikut. Naglaka a sulbaren. Masayanganak iti panawen nga aglabas no agsardengak, Nanang. Imbaga ketdi ni Nanang nga agsardengak nga agadal. Ammom, nadamagko nga immalis kano iti sabali a pagadalan dagiti sigud a players ni Coach. Kayatna ngata a maaddaan iti kabarbaro a player? Inkay am-ammon ti bagim. Ibagam a sigudka a nakikompit iti marathon. Ay, mapanta man ngarud. Kaduaannak. Imbag kenka, ta saanka a managbabain. O sige ngarud. Nakitak a nagturong idiay opisinana ni Coach. Naimbag a bigatyo, sir. Nadamagko nga agbirbirokkayo kano iti players. Naimbag a bigatmo met. Adda kadi am-ammom nga atleta? Siak, sir. Sigud nga atletak idiay Visayas. Ah, apay a dimo intuloy? Awan ngamin umdas nga usarek no dayta agtrainingkami iti sabali a lugar, sir. Okay, kitaek pay ti kabaelam. Ala, mapantayo idiay ground. Agtarayka ta orasanka. Makitayo, nagpartak, saan kadi, sir? Wen, napartak nga agpayso. Nakadanon a dagus iti finish line. Sigud ngamin nga agnanaedda iti kabambantayan, sir. Ken nalaing kano pay nga aglangoy. O, kitaem dagiti agap-apit iti prutas. Masapul a nasayaat ti kalidad dagiti prutas tapno nangina inton ilakotayo. Wen, Amaw. Addaka kaduak nga agbambantay idiay, Amaw. Nasayaat. Ngem apay a dika napan? Kagapgapok idiay, Amaw. Umayko la damagen no kaano nga umay ti buyer, tapno ammomi no agimpakekamin. Ket agimpakekayon a. Ania ngay ti ar-aramidenyo? Ay, sige ngarud, Amaw. Innak ibaga nga agimpakekamin. Dayta la ketdin ti im-immayam ditoy. Ha? Immay la nagdamag. Apay nga ita la nagpakita kaniak ni Bernard no sigud gayam a player? Pinilitko, sir. Managbabain ngamin. Ken makitak a marigatan a mangirimremedio iti pagbayadna ditoy eskuelaan. Nasayaat ngarud ta pinilitmo. Apay koma a mabain? Awan ngamin aruatenna, sir. Awan igatangna, ken awan pocket money-na no mapankayo agtraining iti sabali a lugar. Nakunam a nangabak idin. Apay a saan a gimmatang iti aruatenna? Isu kano ti inaramatna a nag-enroll, sir. Kasta kadi. Sayang ti kinalaingna. Isu a siak ti mangtrain kenkuana. Tulongak. Ita ta maysaka a player, masapul a tunggal malpas ti klasem, umayka pay agtraining, ha? 30 minutos nga agtrainingka sakbay nga agawidka. Agjoggingka metten iti bigbigat. Wen, sir. Addakami iti igid ti siudad. Magmagnakami a sumalog iti bantay. Isu a tarayenmi a kas panagjoggingmi. Nakisalipka kano pay iti swimming. Pudno kadi? Wen, sir. Nangabakak idin. Gayyemko ti coach ti swimming. No la ket saan a conflict ti orasmo iti marathon ken swimming, mabalin a pakisalipam a dua. Kasta kadi, sir? Tulongandak man ngarud, sir? Sige, tulonganka a mangiprocess kadagiti papelesmo tapno agbalinka a varsity. Awan bayadam iti panagadalmo. Agyamanak unay, sir. Ngem masapul a kanayon ti trainingmo. Masapul ti disiplina. Iti maysa a player, saan a pulos a mapalubosan nga agbisio. Maiparit ti panagsigarilyo ken panaginum iti arak. Apay a nagladawka a simmangpet? Ay, nabannogak a nakitangdan. Ay, nabannogak a nagtraining, Nanang. Nagjoggingak a nagawid. Nagkuna ngamin nga agjoggingka. Ala, aglutokan. Agtrainingak idiay pagadalan. Ta agbalinak nga atleta, Nanang. Saan kadi a sigud nga atletaka? Wen, ngem ita, ta sabali a pagadalan. Agtrainingak, tapno agbalinak nga atleta, tapno awan bayadak. Mapanka kadi manen makisalip? Addanto kadi manen premium? Wen a, no mangabakak, Nanang. Adda ibagak, kakadua. Atleta ni Bernard nga anakko. Atleta? Ken no kanayonko a makita ida iti maysa a balasang nga agkuykuyog, kanayonda a magmagna idiay bantay nga agturong idiay siudad. Nairana la siguro a nagkuyogda. Dalan ngarud, pagnaan ti tao. No naminsan, wenno namidua, mabalin a nairana. Ngem no kanayon, saan kadi nga adda milagrona? Ania ti kayatmo a sawen? Adda madi nga ar-aramiden ti anakko? Ay, sika ti nangibaga iti balikas a madi, saan a siak. Imbagam itay a milagro. Apay ti milagro? Dakes? Kasla kastan ti turong ti saom. Ay, sika laeng ti nangiturong iti dakes. Ha? Awan met imbagak. Imbag ta nakitaka sika, Monica. Nadamagko nga atleta ti anakmo. Wen kano, amo, dayta ti imbagana kaniak. Ania koma nga sports? Apay, nalaka ti agbalin nga atleta? Pangalaam koma ngay iti aramatenna. Imbaga kano ti coachna nga adda kano tulong ti gobierno tapno makapan ti atleta iti papananda, amo. Mangnamnamaka latta kadin iti tulong ti gobierno? Dayta met ngamin ti kuna ti anakko, amo. Saanka unay nga ambisiosa. Aggasto met laeng ti atleta. Ammom, diay anakko, chess player. Ha? Chess player ni Mario, amo? Ket wen. Apay, ti anakmo, adda kadi aramatenna no adda papananna? Nakalkalko ti records mo. Sika met gayam ti nangabak iti napalabas a pasalip. Wen, sir. Kellaat ngamin a pimmanaw ti maestromi. Nagsakit kano? Mabalinka a makisalip iti palarong pambansa. Ha? Palarong pambansa, sir? Sika ti maysa kadagiti rumbeng a makisalip. Adda la nagbalin a parikut iti sigud a coach mo. Na-heart attack gayam kano. Ngem awan met aramatek, sir. No iti palarong pambansa, awan ti magastosmo. Gobierno ti mangipaay kenka. Kasta kadi, sir? Makisalipak no uray awan kuartak? Wen, Bernard. Makitak ngamin a kabaelam. Kangrunaan iti amin, nasingpet ken napakumbabaka. Ala, agsolisitak kadagiti kakaduak a mangisursuro ditoy tapno adda usarem a kuarta. Addaka ditoy, sika nga anak ni Monica? Adda kadi parikut iti kaadda ni Bernard, misis? Oh, sika gayam, coach. Kayatko a mapili ti anakko a makisalip para iti Olympics. No la ket ta mangabak, misis. Uray mano ti itedko iti coachna. Basta mapili la ketdi ti anakko. Mangabak ngata da Mario ken Bernard iti ay-ayam a nakisalipanda? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Atleta, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigrigat ti adda a panagbiag da Bernard. Idinto ta addaan met da Mario. Inaramid ni Claudia ti kabaelanna tapno agbalin a nalatak ti anakna a ni Mario nga agbalin a chess player. Kabayatanna, tinulongan ni Sally ti gayyemna a ni Bernard tapno makastrek kas atleta. Rinaem ti coach ti kinailibtak ni Bernard nga agtaray. Isu a kinalkalna ti sigud a record daytoy. Ket dita, naammoan ti coach a sigud gayam nga atleta ni Bernard. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Atleta, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adda kadi parikut iti kaadda ni Bernard, misis? Oh, dakayo met gayam dayta, coach. Kayatko a mapili ti anakko a makisalip para iti Olympics. No la ket ta mangabak, misis. Uray mano ti itedko iti coachna. Basta mapili la ketdi. Saan a mabalin dayta, misis. No maduktalanda dayta a panggepyo, ad-adda la ket a ma-disqualified ti anakyo. Kasta kadi. Lipatemon ti naibagak, coach. Mangrabrabakak laeng. Oh, kompletotayo kadin. Umunegtayo aminen iti bus. Kasano a nagbalin nga atleta ti anak diay mamirmiraot a ni Monica? Adda damag iti pagadalan nga isu kano ti kalaingan nga agtaray iti grupoda, Mami. Dayta la ket taray? O, masapul a saanka a paabak kenkuana. Nalalaingka met laeng ngem isu. Sabali ti pakisalipanna, Mami. Sabaliak met. Uray sabali. Ta no mangabakka, kaawatan a nalalaingka ngem isu. No maabak iti pakisalipanna nga ay-ayat, sika ti kalaingan. Mami, saanak pay a nab-abak. Ita kadi pay? Isu ngarud a mangnamnamaak a mangabakka manen. Addaak pay a kanayon a kadua. Isu a mabuyak amin nga ay-ayammo. Awan kadi kadua ni Bernard, Mami? Oh, ha? Pangalaan ngay ni Monica iti pagpasahena a sumurot. Imbag kaniak a, ta adda pagbayadko a sumurot kenka. Masabatko ti babai a kanayon a kakuyog ni Bernard. Kapin-anom kadi ni Bernard, Basang? Ha? Kapin-ano, kunayo, Nana? Apay a nadamagyo? Nadamagko laeng met, a. Dakes kadi ti agdamag no kapin-anom? Kanayonmo ngamin a kakuyog. Agkaadalankami, Nana. Madi kadi ti kanayonmi a panagkuyog? Ay, awan met ti imbagak a madi. Dinamagko laeng. Apay nga awan ni Bernard? Napan nakisalip, Nana. Bareng mangabak, ket itandudona ti rehiontayo. Ha? Adda kadi magunggonana iti panagbalinna nga atleta? No palarong pambansa, bassit pay, Nana. Ngem no makadanonen iti Olympics ken SEA Games, medyo dakkel metten dayta, Nana. Kunak no bumaknang dagiti atleta, saan met gayam? Uray saan a bumaknang, no la ket libre ti panagadalna, dakkelen a tulong iti maseknan nga awan pagadalna. Apay nga adda baknang a tarigagayanna pay ti agbalin nga atleta? Ti ngamin dadduma, tarigagayanda ti kinalatak ti naganda. Nalatak ngamin ti nagan ti maysa nga atleta. Adu dagiti incentives a maipaay kenkuana. Isu kadi nga inka gumaan ti amotayo nga ag-chess player ti anakna. Ditay ammo no ania ti adda iti panunotna. Nasaona ngamin a nalatakto ti nagan ti anakna no makadanon iti Olympics ken SEA Games. Isu a nasaok a ti kinalatak ti tarigagayan ti dadduma. Ay, kasano ngata met ti lumatak iti gimong? Ay na, nalatakkan ditoy barangaytayo gapu iti kinalaingmo nga agtsismis. Inton malem pay laeng ti pasalip iti marathon. Ay, no mabalin la koma a dua ti pakisalipam, Bernard. Mayat koma nga isalipdaka iti linnangoyan ken tinnarayan. Ngem saan kano met a mabalin. No mabalin la koma, sir. Saan a bale. Lalaingem. Inton Olympics, mabalinmon ti makisalip iti dua nga ay-ayam. Ngem no ditoy, saan pay a mabalin. No mangabakka ditoy, sika ti ipanmi iti Olympics. Lalaingek, sir. Ala, agsaganakan, Bernard. Mapantanto iti pakaangayan ti pasalip inton malpas ti pangaldaw. Ania diay pagsasaritaan dagiti coach? No koma kano mabalin, dua nga ay-ayam ti pakisalipan ni Bernard? Diak ammo, Mami. Diak ngamin napan idiay ayan dagiti coach. Ngem, isu gayam nga inasitgan ti maysa a coach ni Bernard itay. Apay, asino la unay daydiay a Bernard? Player la ngaruden iti tinnarayan? Kayatna manen a makiswimming? Isu met ti mabannog, Mami. Saan met a sika. No kano ngamin mangabak, ket dayaw ti pagadalanmi, Mami. Apay, masiguradoda kadi a mangabak daydiay a Bernard? Kunada met a nalaing, Mami. Ngata? Amangan met no mangan iti kilabban ti paglainganna. Aduda a mangibagbaga a napartak kano a tumaray, Mami. Agsaganakan, Mario, inkayon iti pakaangayan ti chess. Dakayon ti agay-ayam. Wen, sir, innakon. Coach, mapanak met iti disso a mabalinko a makita ti anakko. No mabalin la koma nga agyanak iti asidegna. Ngem saan met ngarud a mabalin. Iparitda ti kasta, misis. Paidamda ketdi a. Saanda a kayat a crowded ti pakaangayan ti pasalip, misis. Saan a bale, mabuyayo met iti monitor. Ken mabuyayo met laeng iti TV, ta i-cover ti media daytoy. Sayang. Sapay koma ngarud, ta adda umay, ket mabuya ti anakko iti TV. Ala, umaykan, Mario. Mapantan iti pakaangayan ti torneo. O ania, Bernard, nakasaganaka kadin? Mapantan iti oval. Wen, sir. Laglagipem ti bilinko kenka. Ag-concentrate ka iti labanmo. Wen, sir. Dika paallilaw kadagiti strategy ti dadduma. Ken agannadka kadagiti bad tactics ti dadduma a players. Ha? Ipamaysam ti tumaray tapno makadanonka iti finish line. Ikagumaak, sir. Okay. Good luck, Bernard. Thank you, sir. Oy, saanko a makita ditoy ti pagay-ayaman ti anakko iti chess. Adu ti makalinged. Sa pay nagpudot ditoy. Innak man biit idiay ruar. Oh, ne. Adda dagiti atleta a nakalinia iti oval. Oh, nakasaganada para iti ay-ayam a track and field. Oh, umasidegak man. Oh, ni Bernard diay maysa. Isu ti kadaanan ti rubber shoes. Oh, Ay, nakakumboda a nakasaganan a tumaray. Urayenda laengen ti panagsultip ti mangibaga nga agtaraydan. On your mark. Get set! Sige, Bernard! Taray! Ha? Bernard! Kasla agtartaray a musang iti kabakiran. Ania't klase a tao daydiay? Ay, linabsanna amin a kakaduana a nakisalip. Sige, Bernard! At, ne. Addakan iti asideg ti finish line. Mabiiten! Nagpartak a talaga. Ne. Pinugsatnan ti naikabil a linas iti finish line. Isu ti immuna. Innak ketdi kitaen ti anakko. Ay, sigurado a mangabak met. Ne, apay ngay, matan-awak ditoy tawa. Bumasbassit met ti piesa ti anakko. Oh, delikadon sa metten a. Madi daytoyen. Ay, apros nga apros ni Mario iti ulona. Agkaling-etanen. Ay, apay ngay? Ay, marigatanen ti anakko. Ket no naglaing ti anakko? Awan pay nakaabakanna. At awanen. Nagdumugan ni Mario. Natiliwen ti kingna. Oh, salbag daydiay a kalabanna. Oh, awanen. Kasano pay a makapan iti Olympics? Awanen a talaga. Sadino kadi ti nakaikamangam? Adayon sa met, kabsat. Idiay Visayas, kabsat. Maysa gayam kano nga atleta diay anakmo? Wen, kunak no saan a mabalin nga agatleta, mabalin met gayam. Ay, nasapaka met a nabalo ngarud, kabsat. Ania't impatay ti asawam ngay? Kanser iti bituka. Saannan a nalasatan. Ay, ania ngay met ti nagbibiaganyo idiay Visayas? Nagtrabaho iti kopraan. Datayo ti nangabak iti tinnarayan. Asideg man ken adayo, naala amin ni Bernard ti pammadayaw. Congrats! Congrats! Adu ti inabak ni Bernard. Umadanin ti Olympics. Ni Bernard ti mapili a makisalip manen. Sadino kadi ti pakaangayanna, sir? Ti kunada ket idiay Paris. Ha? Ngem padaanantayo no adda pay sabali nga ibagada. Amangan no saanak a makadanon iti adayo a pagilian, sir? Apay ketdin a saan? Iti dayta a kinalaingmo, dayta ti mangitunda kenka iti adayo a lugar. Ammoyo metten ti parikutko, sir. Adda mangisponsor kadagiti mapan iti Olympics. Ha? Makapanak iti pakaangayan ti Olympics, sir? Agsipud ta sika ti champion. Rumbeng laeng a sika ti mapili a makisalip iti Olympics. Makaunget nga immawag ti amotayo. Agimpaketayo kano met iti prutas. Ta apay a makaunget? Diak maawatan. Awan met basoltayo. Apay, kinnantayo aya dagiti prutas ket saan met? Ti atapko, naabak siguro ni Mario isu nga agpupudot. Amangan no pangipapasannatayo manen iti pungtotna inton sumangpet. Ay, la ketdi a. Nagmadi ngamin ti ugali ti amotayo. Nangabakak, nanang. Addanto kano ited a kas gunggonak, kuna ni sir. Ket ni Mario, makapan kadi iti Olympics a kuna ti inana? Naabak met kano? Kano? Apay, dimo nakita? Saan kadi nga agkakaduakayo? Sabali ngamin ti nakaangayan ti marathon, nanang. Sabali met ti nakaangayan ti chess. Sa pay ninamnama ti inana a makapan ti anakna iti Olympics. Kayatyo kadi a makapanak iti Olympics, nanang? Pangalaantayo met ngay iti aramatem. Adda kano dagiti agisponsor, nanang? Isagutko kenka ti balligik, Sally. Apay a siak ti pangisagutam? Saan kadi a rumbeng a ni nanangmo? Saanak a nagbalin nga atleta no saan a gapu kenka. Utangko kenka ti amin. Ay, sus! Kayatka laeng met a tulongan. Napategka ngamin kas gayyemko. Sika ti kapatgan kaniak. Sika ti kapatgan a gayyem. Kablaawanka, ta sika kano ti mapan iti Olympics. Bernard, nakasaritak ti coach ti basketball. Aginsayoka kano nga agbasketball. Kasanon ti marathon, sir? Nalaingkan nga agtaray. Kanayonka met nga ag-jogging, ta kanayonka nga agtaray iti kabambantayan. Isu a maymayat manen no lumaingka nga ag-shoot. Kayatko no ti agbasketball, sir. No lumaingka iti basketball, adu ti kompetision a mabalinmo a pakisalipan. Sige man ngarud, sir. Padasek man met ti sabali nga ay-ayam. Anianto ngata ti pagbanagan ni Bernard? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Atleta, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagballigi ni Bernard iti ay-ayam a nakisalipanna. Idinto ta napaay met ni Mario iti chess. Naibaga ti coach ken ni Bernard a maysanto daytoy a sumabak iti Olympics. Iti maysa nga aldaw, adda insingasing ni Coach Cruz ken ni Bernard. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Atleta, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kayatko met nga padasen ti agbasketball, sir. No lumaingka iti basketball, adu a kompetision ti mabalinmo a pakisalipan. Sige, sir. Padasek man ti aginsayo iti basketball. Good. Ibagak iti gayyemko a coach ti basketball, ta mangrugikan nga aginsayo. Sige, sir. Nakasaganaak. No kanayonka a natulnog ken disiplinado, nasayaatto ti masakbayam, Bernard. Apay, ania nga oras ti iruruarmo idiay pagadalan? Nasipngeten. Naginsayoak ngamin, Nanang. Insayo manen, saan kadi a kalkalpas ti pannakisalipmo? Aginsayoak kano nga agbasketball. Nagadu ket daytan. Apay, addanto ngata magun-odmo dita? Maymayat pay ngem tinnarayan, Nanang. Ngata, saan ngata nga ar-aramatennaka laeng dagita mangibagbaga nga aginsayoka? Saan, Nanang. Saan a mabalin nga aramidenda dayta. Nasayaat ngarud no kasta. Ngem no awan met la ti magimulam kadagita, nasaysayaat no agawidkan a dagus tapno makakayoka met. Ikagumaak, Nanang. Aginsayoak. Parang daytoyen ti pagrugian ti paglung-awantayo. Saan ngata a naganmo laeng ti lumatak, ngem awan met karga ta bitukam. Parbangon pay laeng, ngem nakalintika. Apay, papanam? Innak agkayo, Nanang. Agurnongak iti para rubber shoes. Apay, adda manggatang iti kayuem? Wen, ket agurnongak. Ilakok dagiti kayo, ta gumatangak iti sapatos. Ay, parigatennaka dayta ibagbagam a coach-mo. Ta pati parbangon, inka agpidpidot iti naspak a sanga ti kayo dita bantay. Siak met ti mangusar iti sapatos. Saan a dagiti coach. Saanka payen a makaaw-awat. Imbagak aya a coach ti mangaramat. Sige, Nanang. Innakon tapno diak maladaw. Apay nga aglaladutka? Madpadi kadi ti bagim? Nabannogak laeng iti ensayo idi kalman. Ken sinapak ti napan nagkayo. Gumatangak ngamin iti sapatosko a paginsayok. Rubber shoes ti kayatmo a sawen? Wen, daan ngaminen ti usarko. Ay, wen gayam, saan kadi nga umadanin ti kasangaymo? Umadanin aya? Ni, diak pay ket mapupuotanen ti panawen. Makumikumak ngamin. Aginanaka met ngamin a. Saanka a kanayon nga agbannog. Agyamanak a. Uray kaskasano, sika ti mangpumpunas kadagiti dagensenko. Kasanoak ngata no awanka? Ay sus, unay ket daytan a punas ti dagensen. Pudno ti imbagak. Uray kasano ti bannog ken lidayko, no addaka, makagin-awaak. Awan kadin pagsungrudyo, ta nakitak a napan nagkayo diay anakmo idi parbangon. Ne. Apay a sursurotem ti anakko iti parbangon? Ania ti panggepmo kenkuana? Naimbarak a mangsurot iti anakmo idiay bantay iti parbangon. Ket no kaibagbagam a nakitam ti anakko idi parbangon, ita, ibagam a naimbaram. Napanak idiay kabangibang a purok iti kabsatko a masakit. Apay ngarud nga addaka ditoy no kunam a napanka? Napanak ngarud idi malem ket namarbangonak a nagsubli. Ah, isu a nakitam ti anakko. Kasta kadi? Kasta ngarud! Idi nakitam, dinamagmo koma kenkuana no pagsungrudmi ti kinayona. Siak ket ti pagdamagamon. Nakasaganan ti makan idiay lamisaan. Inka manganen, ta inka agiskuela. Makapasadut met, Mami. Naabakak ngamin iti pasalip. Saanakon a makapan iti Olympics. Addanto manen. Ubingka pay met. Kaanonto pay, Mami? Awanen ti namnamak a makadanon iti SEA Games. Ay, masuronak met ngarud iti kalabanmo. Inabaknaka ketdin. Isun ti adda namnamana a makadanon iti Olympics ken SEA Games. Sayang a talaga, Mami. Saan a bale, iho. Makapanka kadagiti agduduma a pagilian no makaturposka iti panagadalmo. Wen, Mami. No makaadalak, mapanak iti sabali a pagilian. Isu nga igaedmo ti agadal, ta adda met aramatem a kuarta nga agadal. Imbag pay ni Bernard, ta mapan iti Olympics. Ngem saan met la a makapan iti agduduma a pagilian, ta awan kuartada a kas kadata. Apay ngay a saan a makapan ni Mario idiay Olympics, Among? Ay, sinaurda ngamin ti anakko. Naglaing ti anakko. Ngem, saan a bale. Ta makapan latta ti anakko iti agduduma a pagilian no kayatna. Mapan sa met kano ni Bernard, Amo. Iti laeng pakaangayan ti pasalip ti pakadanonanna. Ngem ti anakko, adu a pagilianto ti mabalinko a pangibaonan kenkuana. Wen met ketdi a, ta adu ti kuartam, Amo. Isu nga uray mangabak ni Bernard iti pasalip iti Olympics, dina maartapan ti kuarta ni Mario nga anakko. Sabagay a, Amo. Nalawa met ti pagapitanyo kadagiti prutas ken dadduma pay a produkto ti farmyo. Talaga a. Isu nga uray makapan ni Bernard idiay abroad ita, dinakami latta maartapan. Ha, uray nalatakto ti naganna no awan met kuartana. Nakuna kaniak ti coachyo iti basketball a gapu iti determinasionmo, napartakka a nakasursuro. Nalaingka kano metten nga ag-shoot. Nakiay-ayamak kadagiti kabataan ti barangay, sir. Isu met la gayam. Ala, sursuroem amin dagiti paglintegan ti basketball. Tapno ad-adda a makasursuroka. Wen gayam, sir. Adu dagiti kabarbaro a pagannurotan a saanmi a nasurot, kabayatan ti panagay-ayammi. Agsipud ta awan ti coachyo a mangisuro, dakayo lattan ti nagay-ayam. Wen, sir. Ket naammoak dagiti new rules iti basketball. Ala, inton sumabak ti teamtayo, isurotdaka kas reserve player. Ta sikanto ti substitute no adda ti mabannog. Sige, sir. Ay, damok ti makibasketball. Isu, medyo agnerbiosak. Ania kadi ti imbaga kenka ni Mister Cruz? Agbalinak kano a reserve player no sumabak ti team iti kompetision iti agduduma nga unibersidad. Ngem apay a kasla nalidayka? Saan kadi a rumbeng a maragsakanka? Awan ngamin nakasagana nga aruatek. Wen gayam, nalipatak nga inted kenka ti rubber shoes nga impaw idiay kabagiak. Itedkon a kasagutko iti umadani a panagkasangaymo. Adtoy, oh. Ha? Rubber shoes? Wen. Sige, lukatam. Ta kitaem no kayatmo met laeng. Wen. Agyamanak, ah. Ay, sige, ta kitaek man. Ay, nagpintas, ah. Agyamanak kenka, ha? Ammom a talaga ti size ti sapatosko. Ania dayta insangpetmo, makan? Saan, nanang. Sapatos daytoy. Usarek iti basketball. Nangalaam iti inggatangmo, ket saanmo pay met a nalako ti kinayom. Insagutda kaniak. Imbag man ta sinagutandaka iti sapatos. Ah? Wen, nanang. Gayyemko ti nangisagut kaniak. Kanayonnak a tulongan. Yam-ammonakto man met kenkuana. Wen, talaga yam-ammokto kadakayo. Inton dumteng ti umno a panawen. Ania? Ay, kunak no asino itayan ti magmagna iti asideg. Sika met gayam, Mario. Saanak ngamin a makaidna idiay balay, Tata. Naglaingka iti chase. Ngem apay ngay a naabakka? Kuna ni Mami a linukodak kano. Ha? Diak met ammo no apay. Talaga, kasdiay ti ay-ayam. Adda maabak, adda met mangabak. Awan pay ketdin ganasko nga agay-ayam. Saan a rumbeng a maupayka, barok. Ubingka pay met. No la ket ibaga ti coach a lumabanak manen. Adda manen ay-ayamyo iti basketball. Lalaingam, a? Wen, para kenka. Sayang, ta reserve-ak laeng. Adda kano met umay a cameraman ken TV host. Ay, kasano ngay no awan agpasukat kaniak? Di saandak a makita iti TV? Ha? Awan ngata? Ditay ammo ti mapasamak. No mayat ti ay-ayam dagiti players, saanda a basta isabak ti agdadamo a kas kaniak. Ay, kasta kadi? Kunak no agay-ayamkan. Awan ngamin klasek iti daydiay nga oras. Umayak koma, ta uray mangiyawatak laeng iti danum nga inumem. Na-injury ti maysa a kaduatayo. Imbagak ken ni coach a padasennaka. Lalaingem, a. Ikagumaak, sir. Sir, sumabak kadi ni Bernard? Kiniddawko ngarud iti coach na. Bareng no mayat ti panagay-ayamna. Ket saanto laengen a substitute. Lalaingem ngarud a, Bernard. Gundawaymo daytoyen. Bareng agbalinkan a basketball player. Sige. Ikarkararagmo, a. Ala, inkan, good luck iti ay-ayammo. Wen, sir. Agyamanak. Ha? Kitaem, sir. Kanayon nga isu ti umuna iti court da. Kanayonda pay nga ipasa kenkuana ti bola. Shoot met a dagus! Saanak a nagkammali a nangirekomenda kenkuana. Adun ti naishoot ni Bernard, sir. Adda la ketdi nasayaat a masakbayanna iti sports. Ay, nang, sapay koma, sir. Tapno agbaliw metten ti panagbiagda no agbalin a basketball player. Talaga nga adda potensialna. No agtalinaed a napakumbaba, agballigi la ketdi. Nasingpet ti gayyemko, sir. Ikagkagumaanna ti makaadal nga uray awan pulos kabaelan ti inana. Ania kadi ti trabaho ti inana? Komporme a ti pakitangtangdananna, sir. Awan permanente a trabahona. Mayat ti performance mo. Damom pay laeng ti sumabak ngem adu ti shoot mo. Kablaawanka, Bernard. Ay na, naglaingka. Agyaman iti suportayo. Mayat la ketdi ti masakbayam, Bernard. Saanka koma nga agbaliw iti kinapakumbabam. Awan pay mabalin nga ipannakkelko, sir. Saanak pay a naan-anay a basketball player. Ala, Pagsaritaanmi daytoy kadagiti mangidadaulo iti basketball team tayo. Nakitada ti potential mo. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Atleta, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inallukoy ni Mister Cruz ni Bernard nga aginsayo iti basketball. Inkagumaan ni Bernard ti naginsayo, ket dita, dagus met a nakasursuro. Innalada ngarud kas extra iti aldaw ti panagay-ayamda. Insabakda ni Bernard. Ket dita, dinayawda ti kinalaingna nga agay-ayam. Naibaga ti coach a pagsaritaanda ti maipapan iti panagbalin ni Bernard a maysa a player ti basketball. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Atleta, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Awan pay mabalinko nga ipannakkel, sir. Saanak pay a naan-anay a basketball player. Ala, pagsasaritaanmi daytoy kadagiti mangidadaulo iti basketball team tayo. Nakitada met ti potensial mo. Kayatdak ngata a maibilang iti team, sir? Awan duadua. Damom pay laeng ti sumabak ngem adu ti puntosmo. Diak namnamaen a makaay-ayamak agingga't nalpas ti game, sir. Isu a nagasatka, ket kablaawanka. Agsasaruno ti panangabakmo kadagiti pakisalsalipam. Agyamanak unay kenka, sir. Addaka latta a mangtultulong kaniak. Kastaak kadagiti nasisingpet ken natulnog a playersko. Adda kadi nasayaat a nagun-odmo iti napanam a nagay-ayamam? Nangabakkami, Nanang. Adda intedda kas gunggonak. Ket aramatem kadi amin dayta iti pagadalan? Diak maaramat amin, ta libre met ti tuition fee, ta varsity-ak. Ania ngarud nga iti pangaramatam iti dayta? Bassit toy kalapawtayo. Isu nga inkay gumatang iti materiales. Ah, materiales ti? Pagbalay. Ipadakkeltayo koma daytoy balay tapno saan a kalkalapaw. Ha? Apay, dakkel ti tangdanmo, anakko? Adda met. Saan unay a dakkel, Nanang. Sika met ti masabatko, papanam kadi? Ay na, innak gumatang iti pagpameriendak kadagiti trabahador. Asino ti nangibaon kenka gumatang iti merienda ti trabahador? Awan ti nangibaon kaniak. Trabahadorko ti pagmeriendaek. Ania? Trabahadormo? Ah, nagbalinka kadin nga amo? Pagmeriendaek laeng met dagiti karpintero. Karpintero? Kayatmo a sawen, balayyo ti maipatpatakder iti asideg ti kalapawyo? Wen, balaymi. Mayat met ti rabakmo, a. Ibagam a balaymo ti ipatpatakderda? Ay na, awan mabalinko no dika mamati. Sige, ditakan, ta innakon. Agpayso ngata a balay da Monica ti ipatpatakderda iti asideg ti kalapawda? Ay, ket solarda met idiay, di kaawatan a balayda. Saan ngata nga inlakoda daydiay solarda? Saan met. Ta daydiay laeng met ti nabati a dagada. No agpayso a balayda, pangalaanda koma met ngay iti pagpatakderda. Ay, ket damagko ngarud a nangabak kano ti team ni Bernard. Nakibasketballda. Basketball only? Makabalay? Ay sus, dakkel ti kuarta ti basketbolista. Nangrunan a no player ti NBA. Wow. Kasta ngata. Ay, ket nagasat ngarud ni Monica, ta adda anakna a basketbolista. Ay, talaga a nagasat, a. Saanka kadi a marigatan nga agad-adal kabayatan ti panagay-ayammo iti basketball? Saan. No addaka la ketdi a kanayon a mangandingay kaniak. Nalabes sa met dayta, a. Apay, malidlidayka la unay? Awan umapay kaniak a liday. No kanayon nga addaka iti sibayko. Naragsakan siguro ni nanangmo idi nangabakka iti basketball, ania? Imbagak a gumatang iti materiales, ta padakkelenmi bassit ti kalapawmi. Diayto ngarud balayyo ti pakalaglagipam iti naawatmo iti panangabakyo iti basketball. Wen a, uray saan a dakkel. In-inutek a padakkelen ti balaymi, no addanto kuartak manen. Ay, agyamanak iti Dios, ta saanen a kas idi ti panagrigrigatmo. Daytoy ket gapu iti tulongmo. Agsaganaka, Bernard. Sumabakkan iti Olympics. Umadanin a mangrugi. Sa pay nagastok ti kuarta nga intedyo manipud iti basketball. Nangaramatam iti kuarta? Impatarimaanko ti kalapawmi, sir. Mayat dayta a nangaramatam. Ala, saanmo a pagdanagan ti aramatem ta adda sponsormo iti Olympics. Ay, makadanonakon iti sabali a pagilian babaen iti kinaatletak, sir. Kastaak met idi, marigrigatkami met. Ngem babaen iti kinaatletak, nakaturposak iti panagadalko. Nakapanak pay iti nagduduma a pagilian. Nabayagkayon a coach? Manipud nangab-abakak kadagiti nakisalipak a games, nagbalinakon a coach ti sports. Mabalinka met nga agbalin a coach iti masakbayan no kayatmo. Naggasat ket ni Monica ta naaddaan iti atleta nga anak. Oh, atleta laeng? Naggasaten? Agpatpatakderda pay iti balayda. Naala kano ni Bernard daydiay babaen iti kinaatletana, Amaw. Mano met laeng ngay ti naalana a kas atleta? Bassit! Umadani kano ti ipapanna idiay pakaangayan ti Olympics? Ay, saanko la nga apalan. Ay, adda kuartak. Mabalinko met nga ibaon ti anakko iti agduduma a pagilian. Wen met ketdi a, Amo. Mabalinmo nga aramaten ti kuartam. Wen a, ngem ni Monica, ania ngay ti aramatenna? Makapan ti anakna iti sabali a pagilian nga awan a pulos gastosna, Amo. Agdinamag ti pannakisalip ni Bernard iti Olympics. Mapankanto met iti sabali a pagilian. Atiwemto met laeng daydiay a Bernard. Apalak daydiay a Bernard. Player payen iti basketball. Pagin-insayoenda pay iti swimming para kano iti Olympics, ta nangab-abak kano idin. Oh, asino la unay daydiay a Bernard? Ta nagadu ti agtalek kenkuana a coach? Kasdiayak koma met iti kinalaing. Adu ti paglainganna. Saan a rumbeng nga apalam, iho. Adu ti kuarta ken sanikuata. Ngem da Bernard, awan sanikuada. Uray marigrigatda, ta adu ti agtalek iti kabaelanna, Mami. Nakaap-apal. Ania? Oh, saan a rumbeng a paapektaranka. Saan a rumbeng nga umapalka. Kasano koma, Mami? Nagasat no mangabak manen iti Olympics. Ay na, malmalpasen ti balaytayo, anakko. Saanen a kalapaw. Ikararagtayo a mangabakak manen iti Olympics tapno mapadakkeltayo pay, Nanang. Adda kadi kas iti intedda idi nakibasketballka, anakko? Dakdakkel a, Nanang. Isu nga idawdawattayo ta mangabakak koma. Ala, aginsayoka ngarud a naimbag. Dakkel met gayam ti maalam iti kinaatletam. Wen, Nanang. Sapay koma ta uray saan a gold medal, basta adda koma met. Ikagumaam a gold medal ti maalam. Uray bronze laeng, Nanang. Naragsakakon ngem ti awan. Sabagay, adu ti mapan iti Olympics a saan a makagun-od a pulos iti medalya. Agan-annadka no addakayonton idiay pakaangayan ti Olympics. Kasta met kenka ditoy. Agan-annadka met a kanayon. Awan ti pakaan-anoak ditoy, Bernard. Sika ketdi a, sabali a pagilian ti papananyo. Agannadak para kenka. Ken ni Nanang, ken dagiti kakabsatko. Naggasat ti pamiliam, ta ipatpategmo ida. Ar-aramidek amin dagitoy para kadakuada, ken para iti masakbayanmi. Ikararagko ti balligim. Sapay koma, ta matun-oymo dayta a rapaapmo para iti pamiliam. Inton dumteng ti umno a panawen, addanto ipudnok kenka. Ania kadi dayta nga ipudnom? Inton dumteng a ti panawen, saan pay nga ita. Kanayonko manen a makita diay anak ni Monica ken diay babai nga agnagan iti Sally. Girlfriend-na kadi diay kunkunam a kakuykuyogna? Ay, diak ammo, amaw. Ngem kuna met ni Sally a kaadalanna kano, amaw. Ay, kasta laeng ti sao dagiti agtutubo ita. Ngem puotem toy ibagak. Ti kuyog-kuyog, pakaalaan iti sikog. Unay ket daytan a pakaalaan iti sikog. Oh, agpayso met ti kunak. Uray kitaem, agsikogto daydiay a babai. Sabagay, no kano kanayon nga agkuyog ti babai ken lalaki, awan papananna no di agsikog ti babai. Wen a, dayta ti mapasamakto. Ta ti kanayon nga agkuyog, adda milagro nga ar-aramidenda. Mamatiak met dita imbagam, amaw. Saan a santo ni Bernard tapno dina tuktoken ti umasideg nga iring. Imbag ta nagkitata ditoy dalan. Adda ket madamdamagko a girlfriend kano ni Bernard ti kanayonna a kakuykuyog a mapan idiay pagadalan. Asino dayta a babai? No diak agbiddut, Sally ti naganna. Ha? Amangan pay kano no masikog. Asino ti nakadamagam? Saanen a nasken a maammuam no asino ti nangibaga, ta aduda. Dayta ti agwarwaras a damag. Awan met ti imbagbaga ti anakko a girlfriend-na. Kanayonko ida a makita nga agkuyog, uray sumipnget. Ngem nasingpet ti anakko. Saanna a maaramid ti bagbagam. Amangan no singpet kited met ti anakmo. Apay ngarud a kunada a masikog ti kanayonna a kakuyog? Imbag ta simmangpetkan, sika a singpet kited. Nanang, ania ti sasawenyo? Agpayso kadi a masikog ti agnagan iti Sally a girlfriend-mo? Ania? Ne, awan girlfriend-ko, nanang. Kaadalak laeng ni Sally. Kasano koma a masikog ket awan met asawana? Sika ngarud kano ti nangsikog, kuna ni Anita. Asino ti patienyo? Ni Nana Anita wenno siak? Kayatmo a sawen, tsismis laeng ti naidanon kaniak, anakko? Wen, nanang, isu a dikay mamatpati kadagita a tsismosa. Saan kadi a nakadanon kada nanangmo ti madi a tsismis, Sally? Ania kadi dayta a tsismis? Ladingitek, ngem madi daytoy para kenka. Aramid ti tao a siping ti dilana. Saanka a maawatan. Ilawlawagmo man. Nakaunget ngarud ni Nanang, ta indanonda kenkuana a sinikoganka kano. Ania? Ay, unay metten. Nagdakes metten ti panagkitkitada kaniak. Bay-amon, aramid laeng ti salawasaw a tao dayta. Kasano no makadanon dayta a tsismis ken ni nanangko? Sigurado la ketdi nga agdarum daydiay. Ni kano Nana Anita ti naggapuan dayta a tsismis. Ibagak ken ni Nanang daytoy. Ibagam a saan a pudno. Tapno inton makadanon kenkuana ti damag, saan a maklaat. Agyamanak ta imbagam a dagus kaniak a, Bernard. Unaak nga ibaga ken ni nanangko, sakbay a makadanon kenkuana dayta a tsismis. Lumabasak pay ditoy arubayanyo, Monica. Sakbay a lumabaska, Sika ti nakaibaga kaniak a sinikugan ti anakko ti kaadalanna. Kua. Agdarum kano ti inana. Sika ti agsungbat no asino ti nakaibaga kenka. Agdarum? Ne, apay ti agdarum? Agsipud ta saan met a pudno. Pinadakesyo ti anakna ken ti anakko. Kua, daytay, nagsaritaanmi laeng met ken ni Amo Claudia ti maipapan iti dayta a banag. Asino ngarud kadakayo ti nangaramid iti istoria? Kua, nakuna ni Amo a ti kano kanayon nga agkuyog, pakaalaan iti sikog. Apay ngarud a ti imbagam ket masikog? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Atleta, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nangabak ti team ni Bernard iti basketball, ket adda met naawatda a kas gunggonada. Naragsakan ni Monica iti imbaga ni Bernard a mangipatakderda iti balay a kasukat ti kalapawda. Iti sabali a bangir, nakarikna met da Mario ken Claudia iti apal ken ni Bernard gapu iti panagballigina. Iti maysa nga aldaw, indanon ni Anita ken ni Monica ti tsismis a sinikugan ni Bernard ni Sally a kaadalanna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Atleta, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Asino ngarud kadakayo ti nangaramid iti istoria? Ay, kua, nakuna ni Amo a ti kano kanayon nga agkuyog, pakaalaan iti sikog. Apay ngarud a ti imbagam ket masikog? Rabakko laeng met, a. Saan a nasayaat dayta a rabak. Padaksem ketdin ti maseknan. Ala, urayem a paayabandaka idiay husgado. Ay, saan koma met, a. Ay, pakawanendak. Ti ina ni Sally ti pagkiddawam iti pammakawan, ta isu ti agdarum. Ay, kua, ay, no kasapulan nga innak agparintumeng, tapno dinak la idarum, aramidek. Dayta ti maal-ala ti tsismosa a kas kenka. Inka agpakpakaasi iti ina ni Sally. Napan kano met nagpakpakaasi ni Anita iti ina ni Sally tapno dina idarum? Apay koma nga idarumna? Indanonna kano ken ni Monica a sinikugan ni Bernard ni Sally. Nagsaritaanmi laeng nga amangan no masikugan. Indanonan a masikog. Pati sika, Amo? Inatapmo a masikugan? Imbagana a kanayonda kano nga agkuyog. Imbagak met a ti kuyog-kuyog, pakaalaan iti sikog. Ay, kasta gayam. Ngem indanonna met a masikugen ni Sally. Oh, sinobraanna ti nagtsismis. Ay, kasta met gayam. Pagmadianna ket ti nakaro a tsismosa, ta dina malapdan ti ngiwatna, Amo. Ket pinakawan kadi ti ina ni Sally? Wen a ta, nagparparintumeng kano met, Amo. Oh. Ania ngay ngaruden ti itsurana a nagparintumeng? No siak, diak la ketdi kayat ti agparintumeng iti sango ti maysa a tao. Ha? Pakpakawan? Kunam nga asidegen ti ipapanmo iti sabali a pagilian. Matuloy kadi met laeng? Wen, Nanang, isu a kanayon ti ensayo. Ania met nga sport ti pakisalipam ngay, anakko? Imbaga ti coach a no saan nga aggigiddan dagiti event a marathon ken swimming, makisalipak iti dua nga event. Mabalin kadi ti kasta? Wen kano met, Nanang. Awan pay met ketdi ti nangatiw kenka idi nakisalipka kadagita, anakko. No ditoy pagiliantayo, ngem sabali met idiay a pagilian. Adu ti nalaing idiay ngem siak. Ngata, ay ket lalaingem ngarud a. Madanaganak, Nanang. Masiguradok a nalalaing dagiti aggapu iti agduduma a pagilian. Sally, nagapakayo kadi iti gayyemmo a ni Bernard? Pagkunaanyo met a nagapakami, sir. Ah, kunak no nagapakayo. Ala, urayem a malpas ti trainingna, ket agkuyogkayo nga agawid. Saan pay siguro ita, sir. Nasipnget met ngaminen no agawid. Isu nga imbagana nga umunaak kanon. Ngem, uray iti bigat, madlawko a saankayo nga agkuykuyog. Nasapa ngamin nga ag-jogging idiay bantay sakbay nga umay ditoy pagadalan, sir. Ala, sapay koma ngarud, ta masupapakan ti adu a rigrigatna. Dayta ti kanayonko nga ikarkararag, sir. Sapay koma ta agballigi tapno agbaliw met ti panagbiagda. Bernard, nanganka kadin? Saan pay. Inurayko a nalpas ti klasem, ta aggiddantan. Nagbalonka kadi? Inta la manganen idiay kantin. Diak ngamin nagbalon. Inlak-amka iti balonko. Mapanta idiay sirok ti kayo. Presko idiay ti angin. Idiayta a mangan. Apay met nga inlak-amnak? Saanmo met a kasangay a. Adu ngamin ti innapuy ken masida. Inaduk ti inkargak iti pagbalonak. Intan. Apay, ania kadi ti masida a kunam? Intuno a lamas ken pakbet. Wow! Ti paborito! Sige, inta ngaruden. Sika kadi ti nagluto kadagitoy, Bernard? Ni Nanang, nasapa a nagluto iti bigat. Saan a kas iti sigud, ania? A sika pay ti agluto sakbay nga umayka ditoy pagadalan. Manipud agin-ensayoak para iti Olympics, isun ti aglutluto. Nagbaliw ngaruden no kasta. Dakkel ti nagbaliwanna. Saan pay unayen a naunget. Saan payen unay a mabanbannog. No kasta, bannogna ngarud ti makagapu no apay a naunget idi. Siguro. Manipud adda maal-alak iti basketball, saanen a mapan makitangtangdan. Imbagak a labaanna laengen dagiti lupotmi. Nalabit nga stress ngarud ti makagapu. Isu a napudot ti ulona idi. Ala ketdin, mangantan. Dika met um-umayen idiay bodega ti prutas. Bimmaknangka kadin? Saanen a masango ti anakko a labaan dagiti lupotna. Ta agad-adal ken agin-ensayo. Aya, apay ngay nga agin-ensayo? Para iti Olympics. Kas iti inar-arapaap ni Amo Claudia a papanan koma ti anakna? Diak ammo no inarapaapna. Ngem sapay koma a, ta agballigi ti anakko. Ket no agballigi, baknangkayo kadin? Saan met a baknang. Ngem saankami unay nga agrigat, ta addan pagpuonanmi a bassit. Oh, di agbalinkanton a donya. Saan met, kas met laeng iti sigud a. Ti laeng nagdumaanna, saanak unayen nga agparikut a mapan makitangdan nga inaldaw. Kasta kadi. Ala, labsanka pay ngarud. Innakon idiay bodega, ta adda buyer nga umay. Saanmo met a kadua ni Monica? Dina kano masango, ta bimmaknangen. Ania? Ay, bimmaknangen? Kasta ti kunana. Saan kanon a makitangdan, ta adda kanon kuartada. Dina kanon masango. Ay, kitaem la ti taaw. Kasla nakaraman a bakes. Ay, bakes a talaga daydiay a Monica. Kunam no kallalaingan. Saan ngatan nga umay ditoy? Saan siguron a. Nasukatan la diay kalapawna. Ay, panagriknana ket baknangen. Pudno ngata ti ibagbagam? Ay, amangan no naynayonam manen. Uray damagem kenkuana. Pudno ti ibagbagak. Promise! Lumabasak pay, Monica. Adda kadi matrabaho ita idiay bodega? Ay, adda. Adda ngamin umay a buyer. Urayennak ta umayak man met ngarud. Ay, kunak man no dimo kayat ti makitangdan ta bimmaknangkan. Ania? Ni, ania koma ngay ti ibaknangko? Ket no isu met ti kuna ni Anita, Ay na, diak la nakaumay idi kalman ta naglabaak. Saan ngamin a masango ti anakko ti aglaba, ta makumikom idiay pagadalan. Haw, inggaraw man ngarud ni Anita ti kinatsismosana. Nalpasen dagiti papelesmo a mapan idiay abroad. Agsingsingpetka idiay, ha? Agbabawiak sa a mapan, Mami. Saan a mabalin, ta nalpasen dagiti papersmo. Saan a bale, ta tulongannaka ti kabsatko nga agadal idiay. Saan kadi a maymayat no saanka a panawan? Kayatko nga ipakita a kabaelanka nga ibaon a mapan idiay abroad, nga uray saanka nga atleta. Dayta laeng ti makagapu, Mami. Unaam ni Bernard, ta umadani kano ti ipapanna iti sabali a pagilian. Nagtulaganmi iti kabsatko a sabtennakanto idiay airport. Agsaganakan. Inton umayen a lawas ti ipapantayo iti sabali a pagilian. Nakasaganaak, sir. Tiempo ti kalgaw idiay. Saankan a mangitugot iti napuskol unay a kawes. Isu pay nga aw-awitem. Wen, sir. Makadanonakon iti sabali a pagilian nga awan gastosko. Dayta ti pagsayaatanna iti maysa nga atleta. Nalaka pay nga i-process dagiti papeles. Ulitek manen ti agyaman kadakayo, sir. Babaen kadakayo, matun-oykon dagiti arapaapko babaen iti kinaatletak. Wen, ala, agsaganaka ngaruden, Bernard. Amo, adda met gayam idiay abroad ni Mario. Wen, immun-una ngem ni Bernard. Ngem apay a kasla saanka a naragsak, amo? Damona ngamin a maisina iti dennak. Makariknaak metten iti iliw. Ay, sapay dayta iliw kano ti kabadian a marikna ti tao. Awan agas a magatang para iti dayta. Wen ngarud, ay, agmaymaysaak idiay balay. Diay katulongmo ngay, amo? Ay, diperensia ti katulong iti mismo nga anak. Ay, no kayatmo, amo, umayak laengen idiay balaymo, ta kadkaduaanka. Diak kayat ti tsismosa a kadua idiay balay. Ah. Amangan no ad-adda a maistresak, agkakanatto manen ti matangtang-ammo. Nagpintasen ditoy Japan, sir? Wen, napintas a talaga ditoy. Duma idiay pagiliantayo. Ngem, aguraykayo, sir. Apay nga no adda makitak a magmagna ket maudi ti babai? Saanda nga agkuyog. Kasta ti ugali ti Hapon. Maudi ti babai no iti dalan wenno iti kalsada. Ah, agpayso gayam ti mabasbasa iti libro. Dayta ti nagdumaantayo kadagiti Hapon. No magnatayo, awan aniamanna, uray umuna ti babai. Ngem ditoy ket saan a mabalin. Uray kadi saan nga agaammo, sir? Wen, Bernard. Ti babai ket saanna a mabalin nga un-unaan ti lalaki. Agpaudida a magna. Saan kano nga agiddan ti swimming ken marathon. Isu a mabalinmo a pakisalipan ti dua nga ay-ayam. Kasta kadi, sir? Ikagumaak ti maka-gold. Ala, aginanaka. Saanka nga agbambannog. Ipampaminsanmonto inton madanon ti kompetision. Wen, sir. Umayka. Intayo pasiaren ti pakaangayan ti marathon ken swimming. Wen, sir. Tapno makitak met. Liklikam ti agnerbios. Relax ka laeng. Ti panunotem ket ti balligim. Wen, sir. Sapay koma, ta inton madanon ti kompetision, ket saanak nga agnerbios. Apay a nalidayka, amo? Ay, inawagak ti anakko. Ngem ti kabsatko ti nakasungbat. Apay a saan a ni Mario ti simmungbat, amo? Makumikom kano iti girlfriend-na, kuna ti kabsatko. Ah, kayatna a sawen, dinaka kailiw, ta diay kaayan-ayatna ti ipangpangrunana. Kasla kastan, agbabawiak a nangibaon kenkuana idiay abroad. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Atleta, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti maudi a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Atleta. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay a saan a ni Mario ti simmungbat, Amo? Makumikom kano iti girlfriend-na, kuna ti kabsatko. Kayatna a sawen, dina kakailiw, ta diay kaayan-ayatna ti ipangpangrunana. Kasla kastan. Oh, agbabbabawiak a nangibaon kenkuana idiay abroad. Sumagmamano laeng a bulanna idiay ngem kailiwmon, Amo? Ammok la a kastoy. Diak koman imbabaon idiay. Nalipatannakon diay kakaisuna nga anakko. Pagawidenyon a, Amo. Dina met ngarud mapanawan diay kaayan-ayatna. Na-in love la unay iti kaayan-ayatna. Isu a dinaka pay masako nga awagan, Amo. Isu a maladingitanak unay. Ay, nakaro a babawik a nangibaon kenkuana idiay. Saan kadi a dandani dina kayat ti mapan, Amo? Dayta ti kammalik. Dina kayat, ngem pinilitko. Apay ngamin a pinilitmo, Amo? Gapu iti ayatko nga agparammag. Siak la ket ngarud ti naawanan. Oh, nalipatannaksan ni Mario nga anakko. Napatpategen kenkuana ti kaayan-ayatna. Naliday ni Amo, ta nalipatan kano ni Mario nga anakna. Ay, kaasi met ngarud ni Amo a no kasta. Imbag kenka a, ta awan gastosmo, ngem nakapan diay anakmo idiay Japan. Saan a nakadanon idiay no saan a gapu iti kinaatletana. Mangabak ngata met. Addansa met kano dakkel a gunggona ti mangabak iti Olympics. No makaala kano iti medal, dayawtayo amin a Pinoy, ta Pilipinas ti itaktakderna. Ay, kasta kadi. Addanto kadi met balatok no mangabak ti anakmo? Saan a dakes ti agpabalato no mangabak la ketdi. Narigat ti mangnamnama, ta saan pay a nalpas ti pasali. Nangngegko ti saritaanyo ken ni Anita itay. Maipapan iti ania? Ti kinaliday ni Amo. Ay, nagrigat met nga agpayso no ti kakaisuna nga anakna ket lipatennaka, ania. Dayta nga agpayso ti nasakit a riknaen ti maysa nga ina. Ay, sigurado. Ay, inaramidmo amin para kenkuana. Ngem inton pimmanaw, dinakan taliawen. Sapay koma ta saan a maaramid ti anakko kaniak ti kasta. Ay, pagrigatanna ket ti maymaysa nga anak. Pudno ta kunam. Agsaganakan, Bernard. Marathon ti umuna a pakisalipam. Adu gayam a pagilian ti kalabanko, sir. Uray aduda. Imulam dita panunotmo a sika laeng ti kalaingan. Ala, inkan. Dandanin mangrugi. Good luck iti labanmo. Agyamanak, sir. Sapay koma ta saan a siak ti maudi, sir. Good luck iti labanmo. Ni met Nana Claudia ti masabatko. Naliday met a magmagna. Naimbag nga aldawmo, Nana. Ay, kasta met balasangko. Sika ni Sally, saan kadi? Wen, Nana. Apay kadi a nalidaykayo? Ay, ammom, balasangko. Kasangayko ita. Ur-urayek no kablaawannak ti anakko ita nga aldaw. Ngem awan met maurayko. Ay, naragsak a panagkasangaymo, Nana. Amangan no adda la pakakumikumanna, isu a dinakayo kinablaawan. Nalabit a kasta, balasangko. Agyamanak iti kablaawmo. Amangan no naragsak ti anakyo, isu a dinakayo nalagip, Nana. Agragsakkayo lattan para kenkuana. Nasaysayaat koma no adda ditoy. Dina ket malipatan ti mangkablaaw kaniak. Agsipud ta dakayo laeng ti kabbalayna, Nana. Amangan no adda met mangparparagsak kenkuanan iti ayanna. Kunakto met, Bernard, sika ti nangabak. Agpayso kadi daytoy, sir? Saanak nga agtagtagainep? Pudno la unay. Gold medal ti naalam. Diak ninamnama daytoy, sir. Ti maaddaan iti gold medal. Addan supapak dagiti rigrigatmo. Amangan pay no adu ti agpaendorso kenka. Isu nga agsaganaka, adunto ti mang-interview kenka. Radio ken TV. Endorso, kunayo, sir? Wen, basta maysakan a gold medalist, adu la ketdi ti agpaendorso kenka. Ket dakkel ti bayad dita. Kasta kadi, sir? Hello, Bernard. Kumustakan? Adda kadin nakisalipam? Nangabakak iti marathon, Sally. Isagutko kenka ti balligik. No dinak tinulongan idi, awan koma daytoy. Kablaawanka. Kunakto met a kabaelam dayta. Ay, dimo pay la koma ibagbaga iti sabali, a. Sika la ti nangibagaak. Ammo kadin da nanangmo? Saan pay. Sorpresanto laengen. Maragsakanto la ketdi ni nanangmo, Bernard. Sigurado, a? Maragsakanak met para kenka. Agasem, gold medalist kan? Sige ngarud. Ay-ayabannak ngamin ni Coach. Bye. O, sige. Bye. Kablaawanka, sika manen ti nakaala iti gold medal para iti linnangoyan. Diak ninamnama daytoy, sir. Umadanin a malpas ti Olympics, dandanitay agawiden idiay Pilipinas. Nagasatka. Dua a gold medal ti naalam. Dakkel a pammadayaw ti ipaaymo iti pagiliantayo. Dakkel a tulong iti pamiliak daytoy, sir. Ket ita, mangrugin nga agbaliw ti masakbayam gapu iti kinaatletam. Ituloyko latta ti dadduma pay a narugiak, sir. Kas koma iti basketball. No agtultuloyka a basketbolista, sumikat ken bumaknangka, ta dakkel a kuarta ti maal-ala dagiti basketbolista. No adda maangay a pasalip dagiti atleta, makisalipak latta, sir. Hello? Asino daytoy? Hello, Mami. Happy birthday! Oh, nagmalmalem nga inurayko ti awagmo, anakko. Nagpasiarkami ngamin ken ni Dali, Mami. Oh, asino dayta a Dali? Ta apay a nalipatannak? Girlfriend ko, Mami. Anak, agawidka koman. Kailiwkan. Diak kayat ti agawid dita, Mami. Diak kayat a panawan ni Dali. Dinak kadi kailiw, anakko? Sikan ti umay ditoy, Mami. Diak mapanawan ni Dali. Bye! Kasanon ti sanikuak ditoy? No surotek ti anakko idiay abroad. Addakan, anakko? Wen, nanang, nangabakak. Dua a gold medal ti inabakko. Ay na, naglaingkan, anakko. Adda pay papanak, nanang, a. Interviewondak kano. Adda pay pa-endorso kaniak. Ania dayta endorse? Diak maawatan, anakko. Adda ngamin dagiti maaramid a patalastas iti TV. Siak ti kasla mangipatalastas, nanang. Ania? Maipakita ti rupam iti TV? Wen, nanang. Sige, ta masapul a mapanak. Ay na. Naggasatkan, anakko, no ipakitada iti TV ti rupam. Ngem marigrigatka laeng. Agparangka iti TV gapu kadi ta atletaka? Wen, Nanang. Nangabakak ngamin. Sally, umayak man. Uy, Bernard, addaka met gayamen. Apay a dika immawag? Kaykayatmo kadi ti awag, ngem ti umayak ditoy balayyo? No kayatmo, agawidak pay ta awaganka. Sika met. Ala, umunegka. Thank you, ha. Kumusta ay ti gold medalist nga atleta? Adda mang-interview kaniak para iti endorsement. Awisenka koma. Sadino ti pangawisam kaniak? Idiay pagadalan. Idiaydak nga interviewen. Agasem? Maysakan nga endorser? Endorser nga? Saan pay met a napasamak? Agurayka? Ha? Malagipko dayta a klase ti sapatos, a. Nakitada a suotko dayta a klase ti sapatos ti intedmo. Ket apay dayta a sapatos? Isu ti endorse ko. Ha? Kayatmo a sawen, maipatalastas dayta a sapatos ket sika ti endorser? Imbagak nga inregalo ti kapatgan iti biagko. Uray sika, karamanka met a maipatalastas. Duata nga ag-endorse. Ha? Karamanak? Wen, ti maaramid nga script-na ket nairegalo iti maysa nga atleta. Insuot ti atleta ti sapatos, ket gapu iti dayta, nangabak. Ta nayaramidan pay gayamen iti istoriana, a. Nagmayatto pay ti istoriana. Nalpas kadin ti imbagam nga i-videoyo a patalastas, anakko? Wen, Nanang. Urayentay man a maipabuya iti TV. Dadael met dayta nagbassit ken daan a TV tayo. Dikay agdanag ta sukatak dayta iti dakkel. Ken ipadakkelko ti balaytayo. Ha? Maaramidmo dagita gapu iti kinaatletam? Adda payen kinasaritak nga inhiniero a mangaramid iti balaytayo. Pabaliwam manen ti balay, anakko. Balayto ti maysa kadagiti kabsatko daytoy. Agpaaramidak pay iti sabali idiay siudad, Nanang. Adda kadi pagpaaramidmo idiay? Wen, Nanang. Ken nakagatangakon iti lote. Nakitayo kadi ti patalastas a sapatos? Nakitam kadi met? Kabarangayantayo pay ti nangipatalastas. Uray siak, nakitak met. Ken ammoyo kadi, adda nakadamagak nga alaenda a player iti NBA ni Bernard. Ay, dakkel kadi ti kuarta iti player iti NBA. Amaw. Ay, dakkel a. Bumaknang a di naoras ti marigrigat a ni Monica. Ay, saan la nga anakna ti nagasat? Pati ti akin-anak, a. Ay, wen, a. Bumaknang gapu ta atleta. Agasem man. Marigrigatda idi. Ngem nagbaliw ti gasatda gapu iti kinaatleta ni Bernard. Awisenkayo man amin, kakaduak a trabahador, ken dakayo metten a amo. Ania koma ti pangawisam kadakami, Monica? Pa-blessing ngamin ti balay ti anakko idiay siudad, amo. Kayatkayo amin nga awisen. Adda balay ti anakmo idiay siudad? Wen, amo, nakunana nga awisenkayo amin, ta agraragsaktayo kalpasan ti pa-blessing. Ay na, kablaawankayo nga agina, Monica. Uray bimmaknangkayo, diyo latta nalipatan ti kabarangayyo. Nagsayaat nga atleta ti anakmo. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Atleta, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.